Anne dan Alan menjalin cinta, dan saling sayang sejak di bangku sekolah lagi. Mereka berjaya membawa hubungan cinta hingga alam perkawinan, namun, tidak sampai setahun, mereka terpaksa mengakhiri perkawinan dengan penceraian. Anne menganggap perpisahan adalah pilihan yang terbaik. Walaupun memilih untuk bercerai, ia tidak bermakna perasaan sayang, dan cinta dalam hati masing-masing sudah hilang. Mereka sama-sama menyimpan perasaan cinta dan sayang. Tetapi, Anne sudah tidak sanggup lagi berdepan dengan sikap Honey, ibu mertuanya. Sepanjang bergelar istri Alan, Anne sering dicaci dan dimaki oleh Honey. Anne pernah meluahkan mengenai layanan Honey terhadapnya, namun, Alan tidak mempercayai kata-kata Anne. Sebaliknya, Alan sering menangkan ibu sendiri. Anne sudah tiada daya untuk mempertahankan diri sendiri. Anne sangat tertekan dan kandungannya juga gugur. Lebih menyedihkan, ketika Anne perlukan sokongan suami, suaminya tiada di sisi. Alan juga mudah percaya dengan fitnah yang ibunya taburkan mengenai Anne. Akhirnya, Alan dan Anne bercerai, saling coba melupakan. Mereka juga tidak pernah berjumpa sepanjang 5 tahun bercerai. Selepas 5 tahun bercerai, Anne menegaskan, dia sudah pun melupakan Alan sepenuhnya. Dia mengaku telah membuang semua kenangan bersama Alan. Malah, barang-barang pemberian Alan juga telah dibuang, dengan harapan perasaan sayang pada Alan juga ikut hilang. Takdir berkata lain, mereka dipertemukan juga di majelis perkawinan, dan Anne tidak sengaja merosakkan ketempahan tuan rumah. Anne mengamuk dan berlaku pertengkaran. Perjalanan majelis perkawinan juga sedikit terganggu karena Anne dan Alan. Anne menyangka pertemuan di majelis kawin ialah pertemuan terakhir dengan Alan, tetapi, mereka dipertemukan semula, ketika perkara buruk menimpa Anne. Anne bertugas sebagai seorang guru di sebuah sekolah menengah, dan Anne telah memukul seorang pelajar lelaki, dan pelajar itu ialah anak seorang kenamaan. Pelajar lelaki itu telah meraba Anne, dan Anne sebenarnya coba mempertahankan diri sendiri. Malangnya, tiada yang ambil kisah tentang isu pelajar meraba guru. Sebaliknya, ayah si pelajar telah membawa masalah itu sampai ke mahkamah. Anne didakwa di mahkamah. Isu yang berlaku pada Anne telah ditularkan di media sosial, dan Alan dapat tahu masalah yang Anne alami. Alan menjadi peguam Anne untuk melawan Cass, dan Alan melakukan pelbagai cara untuk selamatkan Anne. Berkat bantuan Alan, Anne dapat bersihkan nama baik. Alan berjaya mendapatkan bukti dari saksi kejadian, dan Alan minta pihak berkaitan menarik balik tuntutan, dan buat permohonan maaf secara terbuka. Masalah Anne akhirnya berjaya diselesaikan. Terlepas dari Cass dakwaan mahkamah, tidak berjaya membuat Anne tenang. Muncul konflik perasaan dalam hatinya. Anne mula sadar, dia tidak pernah melupakan Alan. Alan dan Anne masih saling sayang. Mereka memilih untuk berkawan seperti biasa, walaupun masing-masing masih berharap untuk hidup bahagia bersama. Ketika Anne mula membuka hati untuk menerima Alan, Anne teringat semula kisah pahit yang pernah dilalui sepanjang menjadi menantu Honey. Anne lupakan hasrat untuk beri peluang pada Alan. Lagipun, Alan bakal dijodohkan dengan Sue, menantu pilihan Honey. Pernah suatu ketika, Alan minta Anne buatkan dia keik perisa lemon. Perkara itu membuat Anne teringat kembali kisah lama. Anne belajar membuat keik selepas berkahwin dengan Alan. Anne juga pernah menjalankan bisnis jual keik dan biskut, tetapi semuanya hanya tinggal kenangan. Kini, Anne mengabdikan diri menjadi seorang pendidik. Tetapi, Anne tetap menunaikan permintaan Alan minta dibuatkan sebiji keik. Alan menganggap, ia satu permulaan untuk mulakan kisah baru dengan Anne. Sebaliknya, Anne hanya buat untuk membalas jasa Alan yang sudah membantunya bebas dari isu pukul pelajar. Hubungan baik Anne dan Alan tidak menunjukkan titik terang. Sue berjumpa dengan Anne. Sue menegaskan, dia dan Alan akan berkahwin. Sue beri amaran pada Anne, jangan ganggu bakal suaminya. Akhirnya, Anne minta Alan untuk lupakan dia. Dan Anne tidak mahu lagi ada sebarang hubungan dengan Alan. Di suatu petang yang indah, Alan dan Aya berbual sambil menikmati hidangan minum petang. Aya mula mempersoalkan, mengapa Alan sanggup menceraikan Anne. Jika mereka saling sayang, kuasa cerai ada pada Alan. Walaupun Anne mendesak Alan untuk bercerai, namun, penceraian tidak akan berlaku jika Alan tidak bersetuju. Alan menegaskan, dia menyesal telah menceraikan Anne. Jika waktu boleh diundur semula, Alan mahu mempertahankan perkahwinannya dengan Anne. Tetapi, situasi 5 tahun lalu telah membuat Alan tiada pilihan lain selain melafazkan talak pada Anne. Alan menjelaskan, tekanan yang Anne alami sangat teruk, dan dokter nasihatkan agar Alan menjauhkan diri dari Anne. Sebab itulah, Alan menceraikan Anne dalam keadaan terpaksa. Aya nampak macam tidak percaya dengan penjelasan Alan.
Eya menasihati Alan untuk merungkai kebenaran di sebalik perpisahannya dengan Anne 5 tahun lalu. Ketika Anne bergelut dengan perasaan sendiri, muncul seorang lelaki yang mengaku menaruh perasaan padanya. Lelaki tersebut ialah rakan sekerja Anne, yaitu Safwan. Safwan melamar Anne menjadi kekasih dan istrinya. Anne menolak lamaran Safwan, dia beri alasan belum bersedia bergelar istri. Safwan sanggup menunggu jawaban dari Anne. Safwan memberikan hadiah, dan Anne menerima hadiah pemberian Safwan. Alan dan Safwan bersaing mendapatkan Anne sampai pening, berdepan dengan sikap kebudak-budakan Alan dan Safwan. Anne membuka hadiah pemberian Safwan, rupanya ada tudung dan cincin. Anne berkongsi hati dan perasaan pada Siva, minta pendapat tentang keputusan yang patut diambil. Siva mendorong Anne untuk kembali ke pangkuan Alan. Anne menegaskan, dia takut jika kembali ke pangkuan Alan, dia terpaksa berdepan dengan peristiwa pahit yang pernah dilalui. Siva sudah tiada daya memberi sebarang pendapat, dia cuma berpesan agar Anne tidak menyesal jika menolak Alan. Seiring berjalannya waktu, perkara yang sudah lama dirahasiakan mula terbongkar. Eya tahu semua masalah yang telah meruntuhkan rumah tangga Anne dan Alan. Eya sebenarnya mau rahasiakan semuanya dari pengetahuan Alan, dan Eya menjelaskan, selama ini, dia menganggap Alan melepaskan Anne, karena tidak mau Anne sengsara hidup dalam keluarga mereka, tetapi, Eya mula sadar, Alan sebenarnya tidak tahu perkara sebenar. Selepas Alan mendesak, akhirnya, Eya sampaikan juga kebenaran yang terlalu pahit untuk diterima. Selama ini, Alan menganggap punca Anne keguguran karena lambat dihantar ke hospital, rupa-rupanya, Anne keguguran selepas termakan obat yang Zhu berikan. Hani dan Zhu sengaja berpakat untuk membuat Anne keguguran. Alan terdiam lesu, ketika mendengar kebenaran yang selama ini disembunyikan, Alan tidak mampu bersuara. Keluarga Anne dikejutkan dengan kedatangan rombongan Meminang. Safwan minta keluarganya datang ke rumah keluarga Anne untuk melamar Anne. Safwan menganggap, Anne mungkin akan segera menerimanya jika terus masuk Meminang, tetapi, rancangan Safwan gagal. Anne telah memulangkan semula cincin. Safwan patah hati dengan keputusan Anne. Anne terkejut menerima panggilan dari Eya. Eya tidak mampu bertahan untuk tinggal serumah dengan keluarganya yang hipokrit. Anne datang mengambil Eya dan membawa Anne tinggal di rumahnya. Beberapa hari kemudian, Anne mengajak Eya ke rumah Alan. Ketika mereka tiba di rumah Alan, mereka terkejut melihat Alan yang sedang menahan kesakitan. Rupanya, Alan diserang sakit gastrik. Rupanya, Alan sering diserang sakit gastrik karena pola pemakanan yang tidak teratur. Alan juga sibuk memikirkan Anne, tanpa mempedulikan kesehatan diri sendiri. Anne dan Eya melihat Alan tidak bertenaga dan kelaparan, mereka membuat keputusan membawa Alan ke klinik, untuk mendapatkan rawatan. Alan terpaksa bersetuju. Hani terkejut dan risau anak-anak menghilang. Hani ingin buat laporan polis, tetapi Alan terlebih dulu menghubungi ibunya. Alan terpaksa bermalam di hospital, karena penyakit gastriknya agak teruk. Anne dan Eya bermalam di rumah Alan untuk sementara waktu. Anne mengambil kesempatan menyelongkar setiap pelosok ruang rumah Alan. Anne mendapati banyak ruang dalam rumah Alan telah kosong. Anne mula mengakui, kehidupan Alan sangat tidak terurus selepas berpisah dengannya. Di hospital, Alan mendapat tahu tentang pinangan Safwan tidak diterima Anne. Sebelum ini, Alan menganggap Anne sudah jadi tunangan orang. Sebab itu jugalah, Alan sampai jatuh sakit, tidak sanggup menerima kenyataan Anne jatuh ke tangan orang lain. Alan nampak senang dengan berita Anne menolak Safwan. Alan menganggap masih ada peluang untuk dia dan Anne disatukan semula. Selepas keluar dari hospital, Alan ada menyuarakan hasrat untuk melamar Anne pada ibunya, tetapi seperti biasa, Hani tidak bersetuju dan mengugut akan membuat hidup Anne hancur. Jawaban ibunya membuat Alan ingin tahu kebenaran di sebalik penceraiannya dengan Anne. Alan mempersoalkan, apakah Hani sengaja membuat Anne keguguran. Hani si ratu putar belit, mula merangkai cerita, kononnya, anak yang bakal Anne lahirkan tidak sempurna, sebab itulah, dia terpaksa buat Anne keguguran. Eya mempersoalkan, mengapa Anne tidak dibawa ke hospital untuk buat pemeriksaan. Hani tidak berjaya memperbodohkan Alan, dia tidak percaya bidan dapat tentukan keadaan fisikal janin, jika kandungan berusia 3 bulan. Alan tahu, ibunya telah menipunya selama ini. Alan menegaskan, jika Tuhan memberikan peluang pada dia dan Anne untuk bersama, dia akan ajak Anne tinggal di rumah sendiri, dia tidak akan biarkan Anne hidup sebumbung dengan ibu mertua. Hani tidak dapat mempertahankan diri, dia terpaksa beritahu perkara sebenar pada Alan. Eya ada di tempat kejadian, menyaksikan sendiri rayuan Anne untuk dibawa ke hospital selepas mengalami pendarahan. Hani menegaskan,
dia tidak beritahu perkara sebenar, karena risau Alan akan tinggalkan dia, dan memilih untuk pergi bersama Anne. Honey menjelaskan, dia rasa sangat menyesal karena biarkan Alan berkahwin dengan Anne. Alan coba menahan diri dari meninggikan suara dengan ibunya. Alan tahu surganya di telapak kaki ibu, jadi Alan pilih beredar dari situ. Alan bersemuka dengan Zhu untuk membongkar perbuatan jahat Zhu pada Anne. Zhu dan Alan bertengkar, Zhu juga enggan mengaku perbuatan jahatnya pada Anne. Zhu juga menegaskan, Anne dan Alan hanya boleh bahagia jika Zhu menghembuskan nafas terakhir. Hari berganti hari, Alan memberanikan diri melamar Anne, dan Anne menerima lamaran Alan. Majelis pernikahan dilangsungkan secara sederhana, mereka mengadakan jamuan kecil di rumah, dan menjemput kenalan dan ahli keluarga terdekat. Alan yakin Anne Dahlia ialah wanita yang sudah ditakdirkan untuk dia. Alan ingin menghabiskan sepanjang hayatnya bersama Anne. Selepas bergelar istri Alan, Anne tidak mau tinggal bersama Alan, dia mau mereka tinggal berasingan dan Alan setuju. Alan membawa Anne tinggal di rumahnya selepas Anne bersedia. Alan sediakan semua kemudahan yang Anne perlukan. Ketika pengantin baru sibuk mengulit bahagia, Alan menerima message dari Zhu, kononnya Zhu mau mengambil nyawa sendiri. Walaupun tidak menaruh perasaan pada Zhu, Alan tetap bimbang. Alan mengajak Anne mencari Zhu. Selepas dimaklumkan Dr. Fikri, Alan dan Anne bergegas ke hospital. Zhu tidak sadarkan diri, selepas mengambil terlalu banyak obat tidur. Penjelasan Dr. Fikri membuat Alan dan Anne terkejut. Rupa-rupanya, Maghnaruza mengarahkan Zhu untuk melakukan sesuatu pada Alan dan Anne. Zhu diminta meruntuhkan rumah tangga Alan dan Anne. Dr. Fikri mendedahkan, Zhu sempat beritahu semua perkara padanya sebelum tidak sadarkan diri. Dr. Fikri sebenarnya menaruh perasaan pada Zhu, dan Zhu mungkin menganggap Fikri satu-satunya orang yang boleh dipercayai. Sebab itulah Zhu meluahkan isi hatinya pada Fikri. Alan mula teringat potongan ayat yang Zhu pernah ungkapkan, Zhu perlu mati untuk buat Anne dan Alan bahagia. Rupanya, itulah maksud sebenar Zhu. Selama ini, Zhu perlu mengikut telunjuk seseorang, hanya kematian yang akan menghentikan segalanya. Hari berganti minggu, Anne sudah bersedia bersemuka dengan Honey, ibu mertua dari neraka yang pernah membuat hidup Anne sengsara suatu ketika dulu. Honey meluahkan rasa kecewanya, dia terluka dengan tindakan Alan yang sanggup mengetepikan dia sebagai ibu kandung, demi berkahwin dengan Anne. Alan sempat menghalang tangan ibunya yang coba menampar pipi Anne. Di depan semua orang, terbongkar semua rahasia. Selama ini Honey sangat benci Anne, karena perbuatan Maghnaruza yang menghasut Honey. Anne pernah ternampak Maghnaruza coba menggoda suami Honey, dan disebabkan tidak mau rahasianya terbongkar, Maghnaruza menghasut Honey untuk benci Anne, sampailah Anne diusir dari rumah keluarga, dengan cara yang sangat kejam. Honey telah membaca setiap message yang Maghnaruza hantar pada Zhu. Dalam message itu, Maghnaruza merancang untuk menghancurkan hidup Alan. Maghnaruza coba menafikan semuanya, kononnya, Alan sengaja mereka cerita, Alan menggunakan kemajuan teknologi untuk mencipta message tersebut. Maghnaruza gagal mempertahankan diri, dia akhirnya mengakui kesalahan dan berjanji akan bertaubat. Zhu masih di hospital, masih tidak sadarkan diri, Maghnaruza tidak lagi menegakkan benang yang basah, dia merayu kemaafan dari Alan dan Anne, mereka saling bermaafan. Zhu juga telah sadarkan diri, Zhu lupakan kepahitan yang berlaku dalam hidup, dan mulakan hidup baru dengan keluarga. Drama berakhir bahagia, Alan dan Anne hidup bahagia bersama. Anne coba melupakan pengalaman pahit yang pernah dilaluinya. Anne juga membuka hati untuk maafkan Honey. Hubungan Anne dan Honey juga semakin baik, mereka boleh menerima kekurangan dan kelebihan masing-masing. Alan berjanji akan menjaga Anne hingga ujung nafas.